pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy drama tayo. Ayna wow! Apay a nakapelleska manen, sika Noemi? Ayna wow, nalipatam kadi ti imbagak kenka idi kalman? Ania ti imbagam aya? Adda meeting dagiti parents idiay pagadalan ita. Kitaem a, amangan no mabayagankayo manen idiay. Unayka metten, lakay. Meeting ngarud daydiay. Mano nga oras ti meetingyo aya? Depende a iti pagsasaritaanmi. Agrubbuatkan a. Siguraduem a makaawidkayo kalpasan ti maysa nga oras. Ania? Alas 12 iti malem. Sakbay nga ag-alas 3 ket addakayon ditoy balay. Ay, unayen ti kasta, Ruben. Kaibagbagak laeng a meeting ti papanak. Alas 3 laeng ket awankayo pay a nagawid. Makitam a talaga. Ayna wow. Apay a rimmuarkayo, friend? Umunakamin nga agawid, friend. Ne, apay ngay? Agawidkayon ket saan pay a nalpas ti meeting? Ag-alas 3-en, friend. O ket, ania koma ita no alas 3-en? Agunget ni lakayko no alas 3-en ket saankami pay a nagawid. Manen? Wen, friend, sipud pay idi ket kasdiayen. Tunggal adda papanak ket orasannak. Ay, unayen. Ammona a napateg ti pagmimitingantayo ita. Ibagamto lattan no ania ti mapagmimitinganyo, friend. O sige, mapanakto laengen idiay balayyo, friend. Ay na, agyamanak la unay, friend. Ala, umunakamin nga agawid iti anakko. Sumarungokayto lattan. Ayna wow, kunak man no adda meetingyo idiay pagadalan ita, Noemi, anakko. Adda nga agpayso, nanang. Ket, apay a nagawidka a dagus no adda pay gayam meetingyo? Wen a, ta isu met ti kayat ti anakyo, nanang. Ania? No saanak nga agawid iti oras a kayat ni Ruben, sigurado nga apaennak, nanang. Amangan no kabilennak pay ketdi. Sadino ti ayan daydiay a Ruben aya? Adda iti siledmi, nanang, nakaturog. Di isu latta koman ti napan nakimiting. Daydiay pay ti kunayo, nanang. Kasadutna daydiay ti makimiting. Kunak la ketdi no binaliwanna ti kasta nga aramidna. Ay, saan met, nanang. Isu latta met. Inton maminsan, dimo aramiden ti ibagbagana. Marmaruam dayta a tao. Isuna la ketdi ti kanayon a masursurot. Dimo ipalubos, Noemi. Adda trabahomi ita. Innalam ti balonmo? Wen, adda ditoy bagko. No awan ti aramidem, agdaluska ditoy balay, a. Dimo man panggepen ti makikaarruba. Ania? Diak kayat ti asawa a makikakaarruba ta ammona. Ket no ditoy balay laeng met ti ayanko a kanayon, saanakto pay a makapasiar. Kasta ti mayat. No ania ti imbagak, isu ti aramidem. Dika agpatangken tapno awan ti riri. Urayem laeng a mapunnoanak kenka. Ania't kunam? Ah? Ay, adda aya met imbagak. Ala, agrubbuatka ketdin tapno dika maladaw iti trabahom. Amangan no siakto manen ti pabasolem no maladawka. Ay na, pasensiakan a no ita laeng a nakaumayak, friend. Ita laeng manen ngamin a nawayaanak. Okay laeng, friend. Maawatak met. Ket, ti asawam ngay nga istrikto? Adda trabahona ita, friend. Ay ket, mayat ngarud ti timingko a ta awan ni lakaymo. Sigurado a kusilapannak daydiay no makitanak. Ni Nanang laeng ti kaduak ditoy balay. Ngem awan pagdanagam, friend, ta nasingpet ni Nanang. Oh, ania ngamin ti napagmimitinganyo idi napalabas a lawas, friend? Adda kano bayadantayo, friend. Manen? Gimmatangda ngamin iti printer, ket adda bayadantayo a sagpa-500. Agasem man dayta. Kasano met ngamin ket nagngina ti printer a ginatangda. Isu met la gayam a. Agmeriendakayo pay. Ay, nawaw, siak koman a ti nangiruar, Nanang. Okay laeng kaniak. Sika ketdi met, Noemi. Saan met a nadagsen ket. Ay, siakon ti immay ditoy balayyo. Ta dika met ngaminen mapmapan idiay balay, Noemi. Wen a, ta ammoyo met ni lakayko, Tatang. Istrikto la unay. Ay, nawaw. Agingga ita? Ket wen, amin a papanak ket orasanna, Tatang. Ay, nalabes metten ti kasta. No saanko nga aramiden ti kayatna ket guraennak. Ania ngamin ti ibagayo aya, Tatang? Kasangay ti kaanakam inton Sabado. Nag-text kadi ti kabsatmo kenka? Ay wen, nag-text kaniak, Tatang. Mapantayo a. Dagasennakto idiay balay, ania? Saanak met a sigurado no mapankami, Tatang. Iti ania a gapu a dikay mapan? Ket saan met a kanayon daydiay. No ungtannak ngay ni lakayko, Tatang. Di ibagam ta sumurot met ngamin. Uray ti katugangam no kayatna, di mapantayo. Inton bigaten ti kasangay ti kaanakanta, lakay. Ania koma ita? Nakadesisionka met siguron. Wen, saanak a sumurot kadakayo. Ania? No kayatyo, di mapankayo. Saan met a maiparit ti mapan. Pudno, lakay? Saanka nga agunget? Apay koma nga agungetak? Mapankayo. Ngem 2 nga orasyo laeng idiay, a. Ay, nawaw. Umanay-aya met ti 2 nga oras, lakay. Ay, nawaw. Apay ketdin a saan ket mangan laeng met ti aramidenyo idiay? Sumurotka latta ngaminen, a. Diak kayat, kunak la ngaruden. Apay a pilitennak pay la ngamin? Makaammoka. Nagrigatka la ketdin aya a kasarsarita. Agawidkamin, Tatang. Apay nga agawidkayo ket adda pay ti makan inton madamdama? Agmismiss call ngaminen ni lakayko, Tatang. Ay, bay-am a, ta agmiss call agingga a kaykayatna. Apaennakto manen no agawidkami, Tatang. Sino ngamin ti nangibaga a saan a sumurot? Saan met a mabalin a ti kayatna a kanayon ti masursurot? Tatang. Ay, agtugawka ketdi dita. Ita laeng manen a naurnongtayo. Aggaganatka pay nga agawid. Kasano ngay no umay ni Robin ditoy ket agiskandalo, Tatang? Ay, nawaw. Umay laeng a ta dakami ti agsarita. Saanak a mabuton iti asawa. Ni lakaymo ti umaw-awag, friend? Isu nga agpayso, friend. Diak ammo no ania ti ibagak kenkuana. Ay, nawaw. Di met makaur-uray dayta a lalaki. Ay, madanaganak ngarud, friend. Aniat orasen ket saankami pay a nakaawid. Ay na, relax ka laeng, friend. Kasano a makapag-relax da tao no kastoy laeng, friend? Kitaem a ket naragsak ti anakmo a makiay-ayam kadagiti kasinsinna. Ay, diak ammo no ania ti aramidek, friend. Husto ti naibaga ni tatangmo, friend. Saan a mabalin ti kayat ni lakaymo a kanayon a masursurot. Nangruna ket awan met dakes nga ar-aramidem. Anderennaka metten. Awan pay kadi da Noemi, Nanang? Awanda pay. Talaga met, a. Ay, nawaw. Dimo man apaenen ti asawam no agawidda. Dina pay pagan-ano a sungbatan ti awagko. Amangan no busy da idiay, a. Ammom met a kaanakanyo ti nag-birthday. Aniat orasen, Nanang? Ay na, masuronakka talaga. No makaturturogka, umunakan a maturog. Saanak a maturog, agingga a saan a sumangpet dagiti aginak. Urayek ti panagawidda idiay a Noemi, ta bagbagaak manen. Ay, awanmon, Ruben! Naimbag man ta nalagipyo pay laeng ti agawid. Nabambannogak, lakay. Pangngaasim ta dinak manen pagsasawan. Ania ti nagtulaganta, a? Ay, makaumaka met, Ruben. Kayatmo ti makaraman, ha? Kasta pay laeng ti panagsungsungbatmo kaniak, ket sika la ngaruden ti adda basolna. Sika la a kanayonan ti masursurot. Ti kunam kadi ket awan ti panunotko, a? Ay, pangngaasiyo, ta pagsaritaanyo a nasayaat ti parikutyo. Saan a masapul nga agpinpinnukkawkayo. Kasano no mangngeg ti anakyo? Tangken ulo met ta manugangyo, Nanang. Ay, Apo, Ruben aya. Pudno met. Makitultulag, inton kuan, dina met laeng takderan. Ket no sika ti agdisdesision, Makitultulag met nga ibagbagam dita. Ania met ngata ti mariknam no tunggal rummuarka ket orasandaka ni baketmo? Awan aramidem ita? Apay koma? Mapanmo sukonen ti putotmo idiay pagadalan. Apay a siak ti ibaonmo? Saan pay a nalpas ti ar-aramidek. Ken tapno mapadasam met laeng. Di wen. Dayta laeng aya. Itugotmo ta payong tapno saankayo a mainitan. 30 minutes laeng, a. Ania? 1:30 ti oras ita. Sakbay nga agalas 2 ket addakayon ditoy balay. Na, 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 na. Apay nga orasannak ngay? Ay, nawaw. Apay nga agririka? Ket kasta met ti ar-aramidem kaniak. Naimbag man ta ammom ti napnapanam. Siempre, a. Siak pay ti kunayo, nanang. Ammok ti ar-aramidek. Ket ania ti riknam ita a sika met ti inorasan ni baketmo? Ha? Nangngegko ti imbaga ni baketmo kenka itay ket. Sakbay nga agalas 2 ket addakayon ditoy balay, kunana met. Normal laeng met dayta, nanang. Siguradoka? Wen met. Apay ngarud a dandani saan a maidrawing ti langam itay simmangpetkayo iti putotmo? Ket bannogko laeng a daydiay, nanang. Nalaka laeng met ti mangsukon ket. Ken maysa, saan met nga adayo ti pagadalan. Ni lakaymo met ti imbaonmo a nangsukon iti anakyo idi Martes, friend. Wen a, tapno mapadasanna met ti maur-urasan no kasta nga adda lakadna, friend. Isu met la gayam nga agdardaras. Aya? Wen, friend. Dinak pay sa metten nairupaan gapu iti kadadarasna. Husto a, tapno ammona ti rikna, friend. Agkalkaling-etan payen. Isu manen ti ibaonko a makitienda inton sumaruno. Umannugot ngata, friend? Sigurado daytan. Ipariknak man met kenkuana ti iparpariknana kaniak. Ay, ket wen a, barang isu ti pagnakmanna tapno dinaka an-anderen, friend. Awan pay ni Ruben? Awan pay, nanang. Adu ti impagatangmo kenkuana, aya? Kas iti sigud a gatgatangek, nanang. Sigurado a mais-stress metten daydiay no sadino man ti ayanna ita. Dina ngarud sungsungbatan ti awagko, nanang. Amangan no adda pay laeng idiay palengke, a. Mayat ti kasta tapno ammona no ania ti epekto ti kasdiay nga ar-aramidenna. Agyamanak la unay, nanang, ta diyo kanunongan ti aramid ti anakyo. Ay, wen a, saanak a kas iti dadduma a katugangan a konsentidor. Naggasatak la unay, nanang, gapu ta dakayo ti nagbalin a katugangak. Apay nga ita laeng a nagawidka? Ano, imbaonnak a makitienda. Sa ita, saludsodennak no sadino ti naggapuak. Wen a, ta overtime ka met. Ania? Ti saritaanta ket sakbay nga agalas 11, addaka koman ditoy balay. Kitaem man no ania ti oras ita. Adu ngarud ti tao idiay palengke, baket. Aya? Wen, uray la agbibinnanggakami idiay. Idi nakaluganakon, traffic pay. Ket, ania ti rikna ti makitienda? Nalaka? Maaramidmo iti maysa nga oras laeng, a? Koma, no saan laeng nga adu ti tao, ken no saanak a na-traffic. Adda manen meeting idiay pagadalan, lakay. Ha? Manen? Basaem ti in-send ni ma'am iti group chat mi. Oh. Meeting met a kanayon. Sika met ti mapan tapno mapadasam. Diak kayat. Ay, nawaw. Apay ngay? Basta diak kayat. Sika latta ngaminen ti mapan. Apay nga ibaonnak pay laeng? Nalaka laeng kenka. Saan kadi? No siak ngamin ti mapan, ket diak ammo no ania nga oras a makaawidak. At least, no sika ti makimiting ket maysa oras laeng nga aramidem. Basta diak kayat ti makimiting. Sika lattan ti mapan. Agawidkayto laengen no malpas ti meeting. Dinak orasan? Dimo ibaga no ania nga oras ti panagawidko? Saanen. Basta agawidkayto lattan. Dikay agpakarabii unay, ta delikado dita dalan. Adda madlawko ita, a, Noemi. Ania dayta, Soling? Saanka metten nga agdardaras? Saanen, friend. Ay, nawaw. Nasayaat a no kasta. Saanen nga agunget ni lakaymo? Awan met imbagana nga oras kaniak, friend. Basta ti kunana, ket agawidkaminto lattan no malpas ti meeting. Basta dikami kano agpakarabii ta delikado. No kasta, nagbalbaliw met gayamen ni lakaymo, friend. Saandaka metten nga an-anderen. Sapay la koma a ta agnanayonen ti panagbalbaliwna, friend. Ay ket, naamirisna met siguro ti biddutna. Narigat ngata no tunggal rummuarka ket ni lakaymo ti mangibaga no ania nga oras ti panagawidmo. Kasla kontroladona no ania ti mapasamak. Ay, pudno ta kunam, friend. Narigat ti kasdiay. Awan ti talna ti panunot. Ken no dadduma, dimo payen ammo no ania ti un-unaem nga aramiden no kasdiay ti asawam. Ay, nawaw! Saan a dakes ti agbalin nga istrikto nga asawa, ngem dimo sobraan, ta amangan no isu pay ti pakadadaelan ti pamiliam. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.